Croeso nôl i'r rhai sy'n ymuno i ni unwaith eto, a diolch i'r rhai newydd sydd heb fod yn rhan o hwn o'r blaen. Croeso i'r ymholiad gwyddoniaeth, a diolch am wylio'r lan llynedd. Dyma oedd fi a Mel ar y traeth yn Bari cwpl o wythnosau yn ôl yn lansio roced yn rili uchel mewn i'r awyr. Felly, dyma ni, Mel. Felly, fi yw'r Ri a dyma Mel, a ni yw SparkLab. A i ni'n rhedeg sesiynau i blant o bob oedran. Rydyn ni'n cyn athrawon cemeg, felly ni'n dysgu yn ysgolion uwchradd. Ni wedi bod yn gwneud hwn am sbel nawr, ni wedi mwynhau y sesiwn gyda, felly ni'n rili hapus i ddod nôl i wneud mwy o waith gyda e-sgol. Sôn am e-sgol, bydd Hugh, fi'n siŵr bod nifer ohonoch chi'n gyfarwydd â Hugh, bydd e'n gweithio tu ôl i'r camera heddi yn rili galed, yn rhannu wybodaeth, ond hefyd bydd e'n mwynhau derbyn eich gwaith chi ar ddiwedd y sesiwn a cyn wythnos nesaf, a wedyn gobeithio rhannu enghreifftiau da gyda pawb yn y sesiwn nesaf. Felly diolch Mel. Mel yn mynd i fynd nawr i'r lleiad, fi'n meddwl, a neu weld sy'n mewn ychydig. Felly, i atgoffa chi o sut mae'r sesiynau yma yn mynd i redeg. Felly, bydd y sesiwn gyntaf yma yn lansiad, i'r ymholiad, rhoi bach o wybodaeth i chi am y cyd-destun, a hefyd ni'n mynd i orffen gyda rhagfynegiad. Dyma beth ni'n mynd i adael i chi wneud cyn wythnos nesaf. Felly, digon o amser i chi wneud hynny, a bydd dim rhaid i chi poeni i orffen hwnna yn ystod y sesiwn heddi. Wedyn, bydd sesiynau 2, 3 a 4 yn gweithio trwy'r ymholiad ychydig bach mwy, a hefyd, byddwn ni'n cyflwyno bach o sgiliau newydd, fel sgiliau graff y tro hwn. Ni wnaethon ni hwn tro diwetha. Reit, fi'n credu ni'n barod i ddechrau, ond pa ddechreuwn ni gyda lansiad? Wel, dyma'r cyd-destun tu ôl i'r ymholiad, cym ni weld hynna ar eich sgrin nawr. Mae'r GGG, y Gwyddonwyr Gofod i Gymru, yn awyddus i ddylunio cerbyd newydd mwyn archwilio ar wyneb y lleiad. Dros y 4 wythnos nesaf, byddwn ni, SparkLab, yn eich harwain chi trwy 4 wythnos o ymholiad gwyddonol cyn dychwelyd y mis Tachwedd mwyn dylunio cerbyd addas. Felly gobeithio mae hwnna'n swno gyffroes iawn i chi yn yr ysgol heddi. Felly, i ddechrau fan, ni'n mynd i ddangos chi clip cyffroes o'r lleiad. Cyn i chi wylio'r clip, fi eisiau chi feddwl am sut gallwch chi ddisgrifio'r lleiad? Beth ych chi'n sylwi sydd ar y lleiad? Beth ych chi'n gweld? Nawr, siŵr o fod, ych chi plant, chi'n gwybod lot fawr am y gofod a'r lleiad, felly siŵr o fod ydych chi llawer o ffeithiau hefyd. A bydd yn cyffroes iawn i rannu reina gyda'r gweddill yn eich ddosbarth a'ch athrawon siŵr o fod. Felly, cwbl o eiliadau nawr i chi wylio hwn, a na i rannu fy hoff ffaith ar ôl i chi weld hwn. Chi weld twll mawr fyna ar y lleiad, tybed os chi'n gwybod beth yw hwnna. Ond mynydd. Sut gallwch chi ddisgrifio ar wyneb y lleiad? Felly clip byr fyna i chi. Fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â beth mae'r lleiad yn edrych fel beth bynnag, a bod gyda chi nifer o ffeithiau. Un o fy hoff ffeithiau yw mae craterau, craters, y tyllau nawr ar y lleiad. Mae un enfawr. Mae un sy'n mor fawr, mae'r twll ei hunan yr un maint a hyn o Gaerdydd, Bleifi, reit nawr, yr holl ffordd i'r Eidal. 2,500 kilometr o lled. Dyna pa mor fawr yw'r twll ar y lleiad. Ffaith gwych, fyswn i'n dweud. Felly, sôn am y lleiad, mae gen i model fach fan hyn. A lap yw hwn. Un bach ddiddorol. A mae craterau dros hwn. Jyst fel y lleiad. Mae nhw'n rhai bach, rhai mawr. Dyn nhw ddim mewn un lle yn penodol. Ond tybed, sut mae'r craterau yma yn ffurfio. Cyn i ni fynd ati edrych ar craterau lleiad, fi'n mynd i alw Mel nôl. Fi'n credu ati'r lleiad. Fi'n mynd i galw fi nôl am ychydig. Chi'n fawr o dod nôl? Diolch yn fawr. Ni'n mynd i
cwis bach nawr, okay? Felly fi'n gobeithio bod chi yn eich dosbarthiadau yn mynd i ymuno mewn fan hyn, okay? Ond fi yn mynd i profi ti hefyd, Mel, i weld os mae Mel yn gwybod stwff am y lleiad. Felly, os ydych chi'n gwybod yr ateb, lle chi gweiddi mas, os mae'ch athrawon yn gadael chi, okay? Felly, datganiad gyda. Cywir neu anghywir nawr, okay? Mel, so cywir. Mae Mel yn dysgu Gymraeg, okay? So cywir, correct. Okay. Anghywir, incorrect. Okay? Alright. Reit, mae'r lleiad wedi wneud o gaws, made from cheese. Beth ydych chi'n meddwl yn eich dosbarthiadau? Ta beth mae Mel yn meddwl? Oeddi'r lleiad wedi wneud o gaws, Mel? Anghywir? Anghywir, ffyw. O'n i'n poeni am funud bod i ddim yn gwybod. Okay? Nid caws, okay? Mae'r lleiad yn bêl mawr o graig sy'n llawn mineralau. Okay? A dweud y gwir, mae'n rili debyg i'r ddaear. Okay? Mae'r craidd, mantell a'r cramen, jyst fel y planed yma. Da iawn. Mae mwy arosach fan hyn. Okay? Cwestiwn nesaf. Datganiad nesaf. Mae'r lleiad yn oleol. Okay? Luminous yw hwnna. Okay? Luminous. Hynny yw, mae'n creu golau fel yr haul. Mae hwnna bach yn tricky. Oeddi'r lleiad yn oleol? Cywir neu anghywir? Meddwl anghywir? Anghywir. Berchog. Nawr, peidiwch â poeni os ydych chi hwnna'n anghywir, achos mae hwnna'n un bach tricky. Mae hyd yn oed oedolion yn cael hwnna'n anghywir. Okay? Mae'r lleiad ond yn goleuo oherwydd mae'n adlewyrchu reflect golau'r haul. Felly dyna sut ni'n gallu gweld y lleiad yn y nos. Okay. Cwbl mwy. Datganiad nesaf. Nid oes gan y lleiad bron unrhyw atmosffer, dim atmosffer, cywir neu anghywir. There's no atmosphere, pretty much. Beth chi'n meddwl? Cywir? Cywir, a berchog, cywir, okay? Nid oes gan y lleiad bron unrhyw atmosffer, okay? Achos mae'r disgyrchiant gravity yn rili isel, sy'n meddwl mae'n methu dal arno i'r nwyon sydd o amgylch. Nawr, lwcus i ni, mae'r ddaear bach yn wahanol. Os nad oedd e'n wahanol, byswn ni'n cerdded rownd fel hyn trwy'r amser, okay? Fel chi wedi gweld clipiau ar y lleiad, fi'n siŵr. Mae gen i un ar ôl. Barod? Barod. Rhaid, ti'n neud yn rili da, Mel, felly peidiwch gadael ni lawr nawr, okay? Datganiad ola. Mae arwyneb y lleiad yn llyfn ac yn wastad, smooth and flat. Beth meddwl? Anghywir. Da iawn, Mel. Da iawn, Mel. A da iawn i chi yn y dosbarth, os wnaethoch chi dweud yr un peth. Dyw'r arwyneb y lleiad ddim yn llyfn ac yn wastad, achos mae yna nifer o dyllau, craterau dros arwyneb y ddaear, y lleiad, okay? Felly ti ddim yn fflat ac yn wastad. Da iawn chi os geithoch chi reina'n gywir. Os na, peidiwch â phoeni, gobeithio chi wedi dysgu rhywbeth newydd heddi. Ond pan ydy craterau yn ffurfio, beth sydd yn achosi'r craterau tyllau mawr yma dros wyneb y lleiad? Wel, siŵr o bod, mae rai ohonoch chi wedi clywed am pethau fel asteroidau, comedau a meteoroidau, darnau o graig a rhew sydd yn y gofod sy'n bwrw mewn i'r lleiad tro ar ôl tro. Okay? Mwyn i ni cael gwell dealltwriaeth o craterau, fi'n credu mae'n amser i ni greu model. A mae'r model yma, mae Mel yn mynd i helpu ni gyda hwn. Ni'n mynd i greu model trwy ddefnyddio pethau byddwch chi'n ffeindio yn y gegin. Okay? Felly, draw i Mel, mae gan Mel fyna, gobeithio chi'n gallu gweld Mel, diolch yn y fe, chwifio, hyfryd, helo Mel. Beth sy'n gan Mel fyna yw plat neu hamfwrdd crwn. Mae angen i'r plat fod yn eitha dwf yn falle 2 cm o ddyfnder. Beth mae'n mynd i wneud yw rhoi blawd, unrhyw blawd, jyst dim ots, pa prynu unrhyw beth posh, okay? Jyst blawd yn yr hamfwrdd i dechrau. Felly, fe haf y pethau i chi fyna. Dim ots ble chi fel y blawd o cofio. Mae fel raglen coginio yn sydyn. Okay. Felly, blawd. Rwch ddigon mewn i'n sicrhau bod e'n dros gwaelod yr hamfwrdd da iawn swydd.
Hyfryd. A wedyn siglwch yr rhanfod i sicrhau bod e'n neis ac yn fflat fel hyn. Hyfryd. Ydy hwnna'n edrych fel y lleiad? Falle? Oce, fi'n credu gallwn ni wella hwn, oce? Fi'n credu nawr newn ni rhoi haen bach ysgafn o powdr coco dros y blawd, oce? Trwy ddefnyddio ffidil. Okay? Felly, dyma ni. Yn sydyn, chi'n gweld lleiad. Dyna ni. Bron. Bydd rhaid i chi ddefnyddio'ch ddychymyg hefyd plant, oce? So good. Lleiad yw hwn. Nawr, y reswm pam ni'n defnyddio modelau fel hyn yn wyddoniaeth yw mwyn i ni helpu ni i ddeall pethau falle ni ddim yn gallu gweld yn dda iawn, gallen nhw fod yn rili fach neu'n rili beth i ffwrdd. Cymrwch y corff enghraifft, mae llwyth o modelau corff, yr organig ati, achos dydyn ni ddim yn gallu gweld trwy ein croen, felly mae'n dda i ddefnyddio model i helpu ni ddeall am wahanol bethau. Felly, diolch fel, dyna model hyfryd fyna o'r lleiad. A cofio wnaethon ni lansio roced ar y dechrau, dyna fe wedi glanio ar y lleiad o'r diwedd a cwpl o gofodwyr hefyd yn ymuno. Da iawn, a cofiwch, bydd hwn yn creu ychydig bach o'r llanas. Felly, defnyddiwch rhyw fath o llian i roi dros y bwrdd i helpu cadw'ch ddosbarth yn daclus. OK. Nawr den, ydy hwn yn edrych fel y lleiad? Wel, credu bod rhywbeth ar goll. Ydych chi'n gwybod beth sydd ar goll? Ie, da iawn, craterau. Does dim crater, does dim tyllau o gwbl ar y lleiad fan hyn. Felly, mae Mel nawr yn mynd i greu craterau trwy ddefnyddio rhywbeth fi'n credu oedd hi'n gobeithio bwyta am ginio. Beth sydd ys ti Mel? Na fe, mae afal a mae yna tangerine hyfryd. Diolch Mel. OK. Felly, beth mae Mel yn mynd i wneud yw mynd i ollwng yr afal i ddechrau o uchder, dyna fe, uchder synhwyrol i ddechrau, a ni'n mynd i wneud 3, 2, 1 a bydd hi'n adael ei gwmpo. Gobeithio, mae'r afal yma mynd i ymddwyn fel asteroid neu comed yn creu crater. Ydych chi'n barod? Barod. OK. 3, 2, 1. O, hyfryd. Tybed beth mae'r crater yn edrych fel? O, crater dwfn fyna. OK. Un mawr. OK. Reit. Ydych chi'n meddwl bydd y tangerine yn gymharu? OK. Ydych chi'n meddwl bydd y crater yn fwy neu llai? Well i ni weld, ond cyn i chi wneud hynna, cofiwch, mae'n rili bwysig i adael nhw gwmpo o tua'r 1 uchder. Felly, ydych chi'n barod? Barod. 3, 2, 1. O, gwbl crater fi'n credu, OK. Hyfryd, felly edrychwch ar y sgrin fyna. Gewch chi weld, mae'r craterau ychydig bach yn wahanol. A maen nhw'n wahanol achos mae'n dibynnu ar beth sy'n bwrw'r lleiad a nifer o resymau eraill ni'n mynd i drafod mewn ychydig. Felly mae Mel nawr yn mynd i fesur y crater, ond beth gallai hi ddefnyddio i wneud hyn? Wel, lwcus, mae gan Mel pren mesur. Felly, gall hi ddefnyddio hwnna i fesur lled neu diameter y crater. Okay? Dyna si. So, beth yw maint y crater yna, Mel? Yr un nath yr afal greu? 8. 8 centimetr fyna ar gyfer crater yr afal. O, a beth am y tangerine? Chi'n meddwl bod e'n mwy neu llai nag 8? 7. 7, OK. So, chydig bach yn llai. Felly, mae maint y crater yn dibynnu ar beth sy'n bwrw'r lleiad. A mae nifer o resymau eraill dyn ni. Fyna. Diolch yn fawr. Wel, nawr ydych chi wedi gweld hyn, mae'n amser perffaith i ni ddweud wrthych chi beth yw yr ymholiad. Sef, sut mae maint yr asteroid neu'r comed neu'r meteoroid yn effeithio ar maint neu lled y crater. OK? Ar gyfer hwn, please peidiwch â mynd mewn i'ch box snacks a tynnu allan eich bananas a ffrwythau gwahanol, OK?
dydyn ni ddim eisiau chi ddefnyddio ffrwythau i greu y crater. Okay? Beth ni eisiau chi ddefnyddio yw peli gwahanol maint. Felly, bydd angen ar gyfer yr arholiad yma 6 pel gwahanol. Okay? Mae popeth arall gorfod aros yr un peth, felly dim ond y peli sy'n mynd i newid. Okay? Fi'n mynd i roi 2 funud bach nawr i chi feddwl yn eich pare fel dosbarth pa fath o beli fydd yn addas ar gyfer yr ymholiad yma. Bant â chi? OK, da iawn chi. Fi'n credu dyna ddigon o amser i feddwl am y gwahanol fathau o beli gallwch chi ddefnyddio. A da iawn chi am beidio ddefnyddio ffrwythau, cofiwch y tro hwn. Felly, ar gyfer yr ymholiad yma, bydd pob un ohonyn ni yn defnyddio 4 bel, yr un 4 bel. Okay? Ni di penderfynu bydd rheina yn pêl tennis, pêl golf, pêl ping-pong a barblen. Okay. Nawr sylwch, 4 sydd gen i fan hyn, ac nid 6. A gofynnais i chi feddwl am 6 pêl gwahanol. Wel, y reswm dros hynny yw, hoffwn i chi penderfynu beth bydd y 2 bêl arall. Beth chi'n mynd i ddefnyddio? Okay? A wrth greu eich rhagfynegiad, falle y peli yma, y 2 ychwanegol fydd yn bwysig. Okay? So mae'n bwysig i chi feddwl am 6 pêl fan hyn. Nawr, gallwch chi penderfynu mae'r 2 ychwanegol yma yn un o'r rhain. So beth sydd gen i mewn fan hyn? Mae gen i pom-pom, efallai, gallwch chi ddefnyddio rhywbeth fel hyn. Pêl chwarae, okay, play ball, fel hyn. Beth arall sydd gen i mewn fan hyn? Pêl bownsio, okay, bouncy ball. Am ryw reswm, mae hefyd eyeball mynd yn hyn, okay? Fi ddim yn siŵr os hoffech chi ddefnyddio rhywbeth fel yna. Beth bynnag sydd â chi yn y ddosbarth, fi'n siŵr mewn ysgolion cynradd, mae yna llwyth o bethau gwahanol gallwch chi ddefnyddio. Felly, hyd yn oed rhywbeth gwahanol i rhain, okay? Mae lan i chi. Felly, mae'n rhaid i chi ddefnyddio'r 4 yma, ond cewch chi penderfynu beth yw'r 2 ychwanegol. Okay? Reit, felly, ar ôl dewis peli, chi mwy neu lai yn barod wedyn i ysgrifennu eich rhagfynegiad. Ond cofio, mae rhaid eich rhagfynegiad cael ei ysgrifennu gyda bach o wybodaeth cefndir yn eich ymenydd, okay? Mae rhaid i chi wneud rhagfynegiad
trwy ddefnyddio wybodaeth efallai chi wedi ymchwilio, efallai i ddechrau, neu rhywbeth ydych chi wedi trafod yn yr osbarth. Ond beth sydd yn ei fan hyn nawr i ddangos i chi yw testyn bach gyda chydig bach o wybodaeth i helpu chi wneud rhagfynegiad gwybodus. Okay? Felly, hoffwn i chi edrych ar hwn, neu lle ar eich taflenni gwaith chi wedi derbyn, neu ar y sgrin, a tynnwch allan wybodaeth fel sut mae crater yn ffurfio, okay? Beth sydd yn creu'r craterau yma, a hefyd, beth sy'n effeithio ar maint crater. Dyna'r pethau pwysig sy'n mynd i helpu chi i ysgrifennu rhagfynegiad da. Okay? Felly fi'n mynd i roi cwbl o funudau i chi nawr, 3 munud, okay, i edrych trwy a tynnu'r wybodaeth pwysig yna allan sy'n mynd i helpu chi greu eich rhagfynegiad. Bant â chi! Okay, chi hanner ffordd trwyddo nawr. Okay, felly, gobeithio chi wedi tynnu tipyn o wybodaeth defnyddiol allan o'r destun fyna sy'n mynd i helpu chi i ysgrifennu rhagfynegiad da, neu arbennig. Bydd hwnna'n lyflu i weld. Okay? Felly, edrychwch ar y sgrin nawr, a mae yna rhannau sydd wedi cael ei uwcholeuo. Dyma'r wybodaeth pwysig sy'n mynd i helpu chi. Felly, yn gyntaf, mae craterau yn deillio o ardrawiadau. Gyda wrth i'r meteoroidau ac asteroidau gwrthdaro gyda'r lleiad. Hefyd, beth sy'n effeithio'r maint y crater? Wel, allwch chi weld pwyntiau bwled fyna, mas gwrthrych. Mae mas y gwrthrych yn mynd i effeithio ar maint y crater wrth gwrs. A hefyd cyflymder gwrthrych. Pa mor gyflym mae'n teithio pryd mae'n gwrthdaro ar lleiad.
Okay, felly dyna pethau rili bwysig fyna i chi feddwl, i chi ystyried wrth i chi ysgrifennu eich rhagfynegiad. Okay. Felly, eich tasg fydd i ysgrifennu rhagfynegiad erbyn y sesiwn nesaf. Felly peidiwch â phoeni am rithro a wneud hynny yn syth cyn y diwedd y sesiwn nawr. Okay, ond mae yna ddigon o wybodaeth fyna i chi. Nawr cofiwch, cyn i chi ysgrifennu eich rhagfynegiad, mae'n rili bwysig bod chi'n ystyried beth yw'r dwy bêl ychwanegol yma, achos falle byddai rheina yn bwysig wrth i chi ysgrifennu eich rhagfynegiad. Nawr, dewyswch unrhyw beli, okay, ond cofiwch, mae'n rhaid i chi fod yn synhwyro. Felly, peidiwch â ddewis rhywbeth fel, pil bowlio, enghraifft. A fi'n credu, mae gan Mel un fan hyn, felly peidiwch poeni athrawon, okay? Newn ni gadw'r llanas dyn ni yn y studio. Ond gewch chi wylio beth sy'n digwydd wrth i ni roi pil bowlio ar y lleiad, y model yma. Nawr, un peth bach, dydyn ni heb wneud hwn o'r blaen. Dyma'r tro gyntaf, felly chi fydd yn gweld hwn am y tro gyntaf. Ydyn ni'n barod, Mel? Na. OK, fi'n credu bod ni'n barod, Mel, gyda dillad far os oes angen. Felly, 3, 2, 1. Wel, mae rhaid i ddweud, mae hi'n crater enfawr. Fi ddim yn siŵr os chi'n gallu gweld ar y sgrin. Edrych yn arbennig. Mae'n edrych union fel crater ar y lleiad. Fi'n credu mae Mel yn rili hapus gyda hynna. Siomedig bod chi'n methu gweld wyneb chi reit nawr, okay? Ond rili hyfryd. Peidiwch â wneud hwn yn y ddosbarth ac yn ysgol os gwelwch yn dda. Reit, felly ar ddechrau y sesiwn, dechreuwn ni gyda launchiad rili uchel ar traff Bari fel welwch chi, a lot o hwyl a sbri. Nawr, petai chi eisiau trio roced yn eich ysgol, ar yr iard fyswn i'n dweud, peidiwch â wneud yr un wnaethon ni. Hwna'n cymryd lot fawr o wasgedd a mae angen kit arbennig. Ond mae dyn ni rhywbeth gallech chi wneud yn y ddosbarth gan ddefnyddio pethau eitha hawdd i cael gafel ynddo. Felly, bydd angen pot bach, blwch ffilm. Falle bydd rai o'r athrawon oedran fi, falle'n cofio rhain, pryd ydych chi'n cael eich ffilmiau camera tu fewn i rhain. A mae chydig bach o ddŵr yn fyna, tua 1/3 falle i fyny. Bydd hefyd angen Alka-Seltzer. Dim ond hanner Alka-Seltzer sydd angen. Okay? Felly, chi'n mynd dynnu hanner Alka-Seltzer ei rhoi yn y pot bach fan hyn. Nawr, wrth gwrs, chi'n gwneud unrhyw beth fel hyn, mae rhaid i chi wisgo rhyw fath o sbectol diogelwch. A hefyd, ni'n awgrymu bod chi'n gwneud hwn mas i fas, a bod y plant o leia 10 medr i ffwrdd am gysymau diogelwch. Felly, jyst i'ch atgoffa chi, hanner tabled, torrwch ei fyny mwyn cynyddu'r arwyneb yr arwyneb. Hwna'n helpu wedyn. Wedyn, rhowch e mewn, ceied ar y top ar hwn, trwch ben i weired, a wedyn sefwch syth nôl, neb yn agos ac aroswch. Achos beth sy'n mynd i ddigwydd, mae carbon dioxide yn mynd i ffurfio yn y pot bach yma, a mae'n rili eisiau diag. Ond y broblem yw, wrth gwrs, fi wedi rhoi'r ceied yno. Felly, yr unig ffordd mae'n mynd i ddod allan yw trwy popio. A gobeithio cyrraedd rili uchel. Hyd yn oed, mor uchel y roced ni efallai, gen i weld, Mae'r wybodaeth ar y sgrin i chi, os ydych chi ddim hwnna i fi lawr mewn amser. Felly, ni'n mynd i adael chi nawr gyda ffenest, gyda wybodaeth i helpu chi ysgrifennu'ch rhagfynegiad. Mae hefyd brawddegau ffordd i helpu chi i wthio'ch rhagfynegiad, i cael eich rhagfynegiad gorau. Mae hefyd dasgiau ychwanegol i esyn chi. Felly, os ydych chi wedi gorffen y rhagfynegiad, gewch chi trio cwbl o'r rhain hefyd. Mae'n cwbl o gwestiynau i ymestyn chi'n bella. Ar gyfer gweddill y sesiwn nawr, be ni'n mynd i wneud yw gadael amser chi i ddechrau eich rhagfynegiad. Peidiwch â phoeni os nad ydych chi'n gorffen o fewn yr amser, so byddwn ni'n gadael y tan yn awr. Goffennwch chi'n erbyn y sesiwn nesaf, a cofiwch, os gallwch chi ysgrifennu'ch rhagfynegiad lawr,
Gallech athrawon danfon hwn mewn I ni, neu gallwch chi greu fideo o'ch chi'n yn darllen eich rhagfynegiad. Mae hwnna'n rili wych. A os ydych chi'n syrenu, gallwch ni falle dangos hwn tro nesaf, reit ar dechrau yr ail sesiwn. Cofiwch hefyd, gyda unrhyw beth ych chi'n greu, os gallwch chi tagio e-sgol a SparkLab, bydd hwnna'n wych, hoffwn ni gweld beth chi'n creu dros yr wythnos, a hefyd unrhyw socials, bydda chi'n gallu rannu ar hwnna, byddwn ni'n rili ddiolchgar. Felly, pob lwc gyda'ch rhagfynegiadau, cofiwch I benderfynu beth yw'ch peli ychwanegol cyn ysgrifennu nhw, a bant â chi. Hwyl fawr am y tro.